Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So guys, appíng Mising réngam ngo YouTube channel so pakomar sodang adak ngo mini vlog kana ke dikin ngo ipang okol doji. So ngo ukum sé gísal dungku. Laga angkita aluguti, polo aluguti létangém tagbo. Jardubon. Odokké ngolu fishery dé. So ngo duso kamasan kinma. Odokké ngolu dé. Odokké hablu rebari kedung. Hi. Anta. Édé ngoluk mamo bí, ambun mobun nadung. Appun bulu jom kai bulu, hok saldu. Appun. Ha. Kalau Kumbhakarna appun benam. Supak ngolu porok mobun bom nidung. Mobun koi, kata dutu dé. Mata kuro, kato. Nyakai karbuta. Raida masaluk tabo, hopa baji bo ingka nidung. Singho, odokké okoi ngém daksisam, odokké takuk, takti. Ayo. Anna ko doba ayo bola. Odokké ngolukké arado mane porok adin doluk pama. Apply ngolu baiti ngoni guri soka gel dodung. Supak ngolu apin dopom na sakdubo. Ngolu gípa gíku, apin sapin dogil gíku émna. Yumari kabo. Émdaggom glen kupom na lendubo, apin dogil gíkubo dokkém. To guys, silok video do sagung abai so. Appíngé kapadop kaimílo like, share, comment and subscribe bilang. So ngolu supak yumai daggom gíkupom na lendubo. Odokké appíngé kapadop kaim like, share, comment and subscribe bido pana ngoluk mabí. Odokké mamo bulu attardom jolen bidungku. Bye.